Экс-прокурора прокуратуры Крыма Сергея Хальзева оставили под арестом в СИЗО. Его жалобу об отмене меры пресечения в виде содержания под стражей апелляционный суд не удовлетворил. 21 июля Печерский райсуд арестовал его на 2 месяца с внесением залога в 826 тысяч. Хальзев просил отпустить его под домашний арест или уменьшить сумму залога. Ему в этом отказали. Обвиняемая сторона, представители Генеральной прокуратуры, утверждают, что экс-прокурор может незаконно влиять на свидетелей. Сергея Хальзева подозревают в вымогательстве 15 тысяч долларов у экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша за изменение статьи «Госизмена» на менее тяжкую. У мене по місцю проживання був зроблений обшук, у мене не було вилучено будь-яких грошових коштів, там, ікон, ювелірних виробів, я не знаю точно. Я не визнаю вину у вчиненні кримінального правопорушення, але хочу додати, що якщо чисто формально вникнути в текст повідомлення про підозру, жодних матеріальних збитків від того правопорушення, яке мені інкримінують, не настало. Хальзев може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків, перешкоджати кримінальному провадженню, іншим чином вчинити інше кримінальне провадження. Крім того, Хальзев з метою зашкодити проведенню швидкого, повного та неупередженого розслідування може незаконно впливати на свідків, яким відомі або можуть бути відомі обставини, що підлягають доказуванню під час вказаного розслідування кримінального провадження. Так, на сегодняшний день прошло почти 2 месяца с момента, как было вынесено предыдущее решение. Так вот, моего подзащитного ни разу не вызывали ни на какое следственное действие. А вы оказывались давление на Хальзева? Ну, вы же знаете, в связи с чем его задержали, то есть я больше чем уверена, что это связано с конфликтом, который сейчас происходит в правоохранительных органах. Не зря говорят, что пани б'ються, да, а у холопів чуби трещать. Поэтому... Вы маете на увазі ГПУ, НАБУ и САП? Я думаю, что мы прекрасно понимаем, о чем мы говорим.